Insuihkhawm le zai re lang u unaw te u indam tlang alomo ole kaming chu si sanga ania zofa te zona thak tam tak te ma na kum tam tak kalta to khanin thendarin ramrang sanga kan lo om to una kan ni ti point thelawin hemin Insuihkhawm le na thok tur hian Mizo Zirlai Pawl MZP te hian nasatakin ma anla a kumsang ni songparuk tun kunga po hian Zokhawthar ZOFEST abot saidona he huna lo tel tur hian zona thak unaw zong te ka som vek cheu ani Kaming chu PC Vanasha Tiania tuna ka inthwam na hi mar inthwam na ani zona thak mun sang sang ami te kanin pum khat le zwalna atana Mizo Zirlai Pawl MZP tena ZOFEST an bot sai hi tha ka ti le ni zorin zwali khyang te ke nia tuna ka thwam inbel hi bom thwam ania zona thak nam sang sang te hi unaw vek kan ni Kaming chu Rachel an kimi nia ka thwam inbel la hi lusai thwam ania Mizo Zirlai Pawl MZP tena kumsan hi somparuk ZOFEST an bot sai turhan local chap turing an som cheu chibai ule kaming chu lomi khyang te ni tuna thwam ka inbel hi lai thwam ani he thwam ka inbel na chan chu lai paite mar thado mara le zo na thak nam sang sang mun tina om mei ram sang sang om zong te hi chul khat chuak vek kan ni chu sia in Mizo Zirlai Pawl MZP chuan ZOFEST abot sei china chu ZOFEST abot sei po chu tun puma hianin Zokhawthar abot sei le dona he ZOFEST hi mi zong zo na thak zong mun sang sang ami te local victorin kan so ma cheu Philippine kan nia ka thwam ron hak hi thado ku ki nam korania Mizo Zirlai Pawl MZP ten December niruk atanga niriat hian Zokhawthar ZOFEST an ba saidona ta chuanin Mizo na thak nam sang sang te lotel vek turing so ma cheu digital ve himi kan dia ka thwam no hi ral te thwam ania Mizo Zirlai Pawl MZP ten Zokhawthar ZOFEST an bot sai tura hian zo na thak unaw mun sang sanga zong te inpum khat le zwalna atan le in la sang lovin ri mun khat puchewa kan man thein na tur tan he ZOFEST hi lotel ve ngei turin kan som che Insuihkhawm le zai re lang